West Karbi Anglong District Press Club T Hek Pen WKADPC Ningkan Pli Api Kedam Tang Matijong Nipai Inkoyarni arpu kimi kachelar ponsi anso se ke pangtang ponji aphan chingki chingwai pon Kedam Tang Surihini Rakrena ke Ningkan Amahang ke Pathek West Karbi Anglong District Press Club Pen West Karbi Anglong District Ahempi Hamren Rong Sopi Pen ke chenglok angkang pi ke do an pen nangan cherok toka seki ki pi pen ke chenglok ka humri na masaya ta deng ponsi La anso se pherang ke aphai ke pabat pen ka chingri thekji aphan se dami che than chimum padopon lo Ningkan plipleng dera phi puthot ke dam tang mati jong ni phai inkoyar ni arpu kimi chipi pon thusi ingsamjin pen kachelar mai padopon Kichengsi West Karbi Anglong District Press Club mai phubarim Danieling hi pen mai chari pon si ke dam tang aphur kimo pen nangan che than pon La sopi ke dam tang arpu do an pripon si puthot akimi arpu chipi pon Arpu kimi kipi pon along rat pen che donsar pen bidisar sonjoy tok bila pen biren inhiatum mai chari pon along mai thu arpu joy sing tenang aphan pipot Adun thu working president Daniel Linghi dun mai phu Joyram Kathar Sankur Chunbang Alok Barman Borbora Kong Chunbang Hundor Singh Pro joint secretary Asok Singh organizing secretary Hemari Rongphar pen Mohan Teron Sai Hem Chunbang Bidyaram Ingleng Lapen Pratap Kathar Pachithang Chunbang Vicky Bepen Sonjoy Kiling Bidisar Bang Pli Kangwai Ponaki Biren Inghi Sonjoy Tokbi Nandaram Bordoloi Lapen Komol Singh Timungatum Pen Kichenglok Klem Bang Phu Bang Sir Kep a Press Club Tin Pen Ingwai Pon Si Ingsam Jin Pen Mai Pachikak Pon West Karbi Anglong District Press Club Arisa Full lo Bang so Arisa Full along Kyongdong Hamren Press Pen Chelang Rapet Klem Rapet Ajir pojir pi tumphan arpu amokha ponan pipon so thaksi niliphan piniar ni laso ke thedung arpu na pipon pot nili Hamren district along bangkohan ma kedua press lembang photo phanta nili ningklong pen to churu pon lo la penon ke bang thuji eprang elitum press lembang photo akisung pendanglok kosong elitum anso se bang ason tamne ka paprang ponima kalau so dimolong bang ke unan penili tum lempo na apenili matha penili jok pik pini nilong nang duduna tumanta on working president bandanglok general secretary bandanglok bang pudon tame ingtangjing ang pen ke klemi aphan aning chisik pame Hamren pen Daniel Linghi Karbi Anglong Live